1994 шықәса абҵарамза 26 рзы Аԥсны Реиҳаӡоу Асовет иаднакылеит иахьеиԥшым, исуверентәу, идемократиатә ҳәынҭқарроу Аԥсны Азакәан Хада. Иара убри амш аҽны Аԥсны Реиҳаӡоу азакәанԥҵаратә еиҿкаара адепутатцәа далырхит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Ҳазлацәажәо ашықәс азы ирыдыркылаз Аконституциа хыԥхьаӡарала ҳтәыла аҭоурых азы афбатәи акәын. Аԥхьатәи рыдыркылахьан 1925 шықәса мшаԥымзазы. Усҟан Аԥсны Асовет Социалисттә Республиканы иҟан. Аҵыхәтәантәи Аԥсны Аконституциа рыдыркылон ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа ануадаҩыз аамҭазы. Аибашьра ҳалҵит, даара ԥхасҭа ӷәӷәа ҳауны ҳалҵит. Насгьы ҳара азхаҵара ҳәа усҟан ҳәарас иаҭахыз иҳамаӡамызт. Уимоу, аконституциа адкылара иаҿагылоз рацәаҩын атәым аҳәынҭқаррақәа. Иара Урыстәылаҟынгьы иазыразыз аиҳабыра рҟны даараӡа имаҷын. Аха ҳара даҽакалагьы ԥсыхәа ҳамаӡамызт. Аконституциа ҳәа ҳара иҳамаз усҟан 1925 шықәсаны ирыдыркылаз аконституциа убри еиҭашьақәыргыланы, убри ахьы ҳхынҳәны, убри конституциа ҵаҵӷәыс иҟаҵаны убри ҳхы иаҳархәон, аха уи аамҭа иашьашәалаӡамызт зынӡаскгьы. Убри аҟынтә ҿыц конституциа ҳадаҳкылар акәын, уи ҳадаҳмкылакәа, ус анакәха, аибашьраҟны аиааира аагеит, аха аиааира иаагаз аҵх рахь ҳкылнагон. Конституциа ҳамамкәа уахьы ҳкылнагон. Убри аҟынтә иҳадҳамкылар адагьы ԥсыхәа ҳамаӡамызт. Уи ҳадкылара ҳҭагылазаашьагьы иаруадаҩуан, аха иҳадҳамкылар иаҳагьы иаруадаҩуан. Абри аҩыза ситуациа ыҟан убысҟан. 1994 шықәса абҵара 26 рзы Аԥсны апрецеденттә напхгараҭара аформахь ииасуеит. Усҟантәи ахҭысқәа бзиаӡаны изгәалашәо дыруаӡәкуп рыгәҭа иалагылаз ашәҟәыҩҩы, уи аамҭазы апарламент аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс иҟаз Геннади Аламиа. Ибзиаӡаны исгәалашәоит ари, ҳпарламент, ани иахьатәи парламент ҳәа изҿу зыхьӡырҵаз, убырҭ роуп нас издызкылаз уи аконституциа. Аԥсуа жәлар жәытәнатә аахыс иззықәԥоз ахақәиҭра зыхәҭоу ҳәа ирыԥхьаӡоз дара рҳәынҭқарра, дара убри иазымхәыцуаз, нас уи конституциа ҳәа иахьӡырҵаӡомызт, аха ишԥеиҿкаатәу, ишԥаҟаҵатәу? Аконституциа ари аиҿкаароуп, ари ахаҳәҵәаҳәоуп. Убригьы иазхәыцын, ирхианы иҟан убри ахаҳәҵәаҳәа, абри еидкылатәын. Аконституциа аҭахын убри, нас иара Владислав Григори-иԥа Арӡынба инапхгарала аус адырулеит ирацәаҩӡаны аиуристцәа. Аха уи иаанагаӡам, урҭ зегьы ирҩыз зегьы уа иагәылалеит ҳәа акәымкәа, аус адырулеит. Зегьы-зегьы урҭ ргәаанагарақәа еизакны, иара дзықәшаҳаҭыз, иара иахәҭоуп ҳәа ииԥхьаӡоз аҟны абра иаангылеит. Атәыла Аконституциа шьақәгылоуп ахқәа быжьба рыла, астатиақәа 84. Уи аԥҟара хадақәа инарықәыршәаны, аҳәынҭқарратә мчра ихшоуп азакәанԥҵаратәи, анагӡаратәи, аусбаратәи ҳәа. Хаҭала афбатәи астатиаҿы иарбоуп аҳәынҭқарратә бызшәас ишыԥхьаӡоу аԥсуа бызшәа, аурыс бызшәа аԥсуа инаваргыланы, ҳәынҭқарратә бызшәаны иԥхьаӡоуп. Убасгьы азакәанқәа ирхыԥхьаӡалоуп ҳтәыла иамоу ахатә символика, абираҟ, агерб, агимн. Аконституциа иахьа уажәраанӡа иара аус ауеит. Уи иарбанзаалак закәан, аҩныҵҟатәи аҳәынҭқарра аиҿкаара закәан мацара акәымкәа, адунеи жәларбжьаратәи азинқәа роума, даҽакума, аԥҟарақәа роума, зегьы-зегьы рықәшәа иҟаҵоуп. Аӡәымзар аӡәы абас дзавалаӡом. Убра акызаҵәык иргәамԥхо акы ыҟоуп, аԥсуа ҳәынҭқарра ахада аԥсуа бызшәа идыруазароуп, даԥсыуазароуп ҳәа иануп, уи занҵатәыз ҳәа ус зҳәақәо ыҟоуп. Уи адемократиа атәым егьим ҳәа. Са усазҵаауазар, даара иаҭахын уи. Иаҟаӡам иахьа ҳәынҭқаррак, адунеи аҿы иҟаӡам, сара иахьынӡаздыруа, нас исзымдыруа џьара ҳәынҭқаррак ыҟамзар, абри аҳәынҭқарра злашьақәгылоу, шьақәзыргылаз ажәлар рхаҭарнак иакәымкәа, даҽаӡәы аҳәынҭқарра хадас дахьыҟоу ҳәа акгьы ыҟаӡам. Уи џьара иануп, ус иҟаҵатәуп ҳәа џьара ианӡам, аха зегь акоуп, уи ус иҟоуп. Уи ухаҿы узаагаӡом, тәымуаҩык аҳәынҭқарра, уи символуп. Асимвол ауп, уи амаҵура акәӡам, ана акабинет аҩнатәара акәӡам, ана ари аҳәынҭқарра абираҟ, агимн, агерб еиԥш, апрезидентгьы дсимволуп, уи аҳәынҭқарра зыхьӡ-аху убырҭ дыртәызароуп. Аконституциа рыдыркылеижьҭеи аԥсахрақәа аларгалахьеит, ицәырнагахьеит азакәан ҿыцқәа. Аха урҭ ирықәымныҟәо, илазгогьы ыҟоуп ҳәа агәаанагара имоуп Аҳәынҭқарра Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа. Аконституциа амч амоуп, ҳәарас иаҭахузеи, аҳәынҭқарра ахьыҟоу аконституциа ыҟазароуп иахьа. Уи ада аҳәынҭқарра ҟалашьа амаӡам. Аҳәынҭқарра ҳзыҟаҵаран аринахысгьы ҳаҟаӡам. Абри аконституциа ахь ҳахнымҳәыр. Аха абра, ишԥашәасҳәари, ауаа ргәы нсырхар сҭахым. Мамзаргьы ргәы касыжьыр сҭахым. Ҳара иҳамоуп макьана абри аҟара ауадаҩрақәа ҳшырҭагылоугьы, иҳамоуп аперспектива. Аконституциахь ҳхынҳәыр ҳалшоит макьана. Аха макьана уи изҭаху, иашьҭоу, закәанла схы мҩаԥызгоуп ҳәа иашьҭоу, џьара аӡәык, ҩыџьак ыҟазар роуп. Егьырҭ зегьы, нас анхаҩы уажәы иаҳҳәап, гәыԥарас аӡыхь инхо анхаҩы уи закәанла аконституциа даԥхьан ихы мҩаԥигогьы уҳәа иакәӡам сара исҳәо, уи аԥсуа ҵасла ихы мҩаԥигоит, уи дынхоит, дынҵуеит, ирахә иааӡоит, ишәахә иааӡоит, ихәыҷқәа дырхылаԥшуеит, иҩнаҭа дахылаԥшуеит, егьиуеит, аха аконституциа раԥхьа иргыланы изҭаху, ҳәарас иаҭахузеи, амаҵураҟны иҟоу ачынуаа, аҳәынҭқарра уаа, уи иадыԥхьало. Иарбанзаалак аҳәынҭқарра иамоуп иара ахатәы конституциа. Уи азакәан ԥҟара ыҟамкәа аҳәынҭқарра ашьақәыргылара залыршахом ҳәа рҳәон ҳзыҿцәажәоз зегьы. Конституциа аус ауазароуп. Конституциа ала аус руазар, сара ушьҭа аус зуам, аха аус зуқәоз доусы рҭыԥ аҟны Конституциа аус руазар, ҳара џьабаа абаӡом, ҳаԥсҭазаара иҵегьы еиӷьхоит. Конституциа иацныҟәоит аҳәынҭқаррақәа зегьы, ҳаргьы ҳацныҟәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Конституциа еиднакылоит азакәанқәа рызегь. Азакәан ҟамлар, зегьы ишырҭаху инхалар, уи иашаӡам. Аконституциа ыҟамзар, аҳәынҭқарра зыҟалаӡом. Уи азакәан ихадоу закәануп. Аконституциа ҳацныҟәароуп зегьы. Нас ауп аҳәынҭқарра аргылара анулшуа. Убриоуп сгәы иаанаго. Аконституциаҿ иарбоу азакәанқәа рықәныҟәара Аԥсны аҳәынҭқарра ауааԥсыра зегьы ируалԥшьоуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы уи ианыԥшуеит ауаҩы ихақәиҭреи изинқәеи. Аконституциа амш атәылақәа зегь рҟны иԥшьшьара мшуп. Ҳара ҳҟынгьы ус ауп ишыҟоу шьҭа 20 шықәса инареиҳаны. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Асҭамыр Гәажәба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.